In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Intuiva Natale Dei. Ad impedificatum voluntatem meam. Iudicame Deus dicere causa mea vicente non sancta, abomine inique doloso, erube me. Quia tu es Deus fortitudo mea, quare mere podestit quater stes in caelum, fidium menicum. Emite lucem tuam in veritatem, tuam ipsa me deduxerunt, in montem sanctum tuum et tabernaculum tua. Et in tui bot altare Dei ad impedificatum voluntatem meam. Confide porti vincitera Deus meus, quale ti sano mire quare conturbas me. Spirande eo poniamat confitibor illis altare vultus mei Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Intuiva Natale Dei. Ad impedificatum voluntatem meam. Autora nostrum in nomine Domini. Vicinum et teram. Confiti ad emittente Beata Maria, Semper Virgine Beata Michael Arcangelo, Beata Donatis, Sancta Apostol Spiritus et Paulus, Sancta Nobis Fratres. Que peccavi nimis correlatione verbeto peririum. Mea culpa, mea maxima culpa. Ilio precor Beata Maria, Semper Virgine Beata Michael Arcangelo, Beata Donatis, Sancta Apostol Spiritus et Paulus, Omnes Sancta Vos, Fratres, orare pro via Dominum Deum nostrum. Deus dimissis peccatis tuis, perducati ad vitam aeternam. Amen. Confiti ordi omnipotenti, Beati Mariae, Semper Virgini, Beatum Michaeli, Arcangelo, Beatum Baptiste, Sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi pater, quia peccavi nimis consideratione verbo et opere, mea culpa, mea maxima culpa, Ideo precor Beata Mariam, Semper Virginem, Beatum Michaelum Arcangelum, Beatum Baptistam, Sanctis Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et Dei Pater, orare pro nominum Deum nostrum. Miseriatur vesti potens Deus, remissis peccatis, vestis peccat volat vitam aeternam. Amen. Illusenis sana succione remissione peccatorum, da forum patris omnipotens et misericors Dominus. Amen. Deus tu conversus vivificaris nos. Sub lexio altabitur ente, Posse nobis Domini misericordiam tuam. et salutare Domino nobis, Domine exaudi orationem meam. et clama meus ad eveniat, Dominus vobiscum. et cum spiritu tuo. Oremus. Letetur querentium Dominum, querite Dominum, et confirmamini, querite facem eius semper, confitermini Dominum et invocate nomen eius, annunciate intergentes opera eius, gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Letetur querentium Dominum, querite Dominum, et confirmamini, querite facem eius semper. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo. oremus, resta quesumus omnipotens Deus ut observationes sacras annua devotione recolentes, et corporativi placiamus et mente, per Dominus Christus Filium Tuum, que te confidia in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen.
Oremus, Deus qui per gloriosissimam Filii Tui Matrem, ad liberandos Christi fidelis a potestate paganorum, nova ecclesiam quam prole amplificare dignatus es, presta quesumus ut quam pie veneramus tanti operis institutricem, eius pariter meritis et intercessione a peccatis omnibus et captivitate demonis liberemo. Per unum nominus Christus Filium Tuum, qui te confides in eternitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Osee Prophete. Ec dice Dominus Deus converteret Israel ad Dominum Deum Tuum, coram corbisti in iniquitate tua, tolite vobis cum verba et convertimeni ad Dominum et dicite ei, omnem affer iniquitatem accipe bonum, et elemus vitulos labiorum nostrorum. Assur non salvabit nos, super ecum non ascendemus, nec decimus ultra, die nostri opera manum nostrarum, quia eius qui in te est miserebelis populi, sanavo conditiones eorum, et di ligam eos spontanee, quia aversus est furor meus apeis. Ero quasi ros Israel geminabit sicut lilium, et erumpet radix eos in Libani. Ibunt rami eius et erit quasi oliva gloria eius. Et odor eius ut Libani. Convertentur sedentes in umbra eius, vivent tritico et germinabunt quasi vinia, memoriale eius sicut vinum Libani. Ephraim quid mihi ultra idola, ego exaudiam et dirigam eum ego ut abietem virentem, ex me fructus tuus inventus est. Quis sapiens et intelligent ista, intelligens et ciet hec, quia recte vie Domini, et justi in ammolabunt in eis, prevaricatores vero corruent in eis. Deo gratias. Convertere Domini aliquantum et deprecare super servos tuos. Domini refugium factus est nobis, a generatione et progenie. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Lucam. Gloria tibi, Domine. In illo tempore rogabat Iesum quidam de Phariseis ut manducare cumilo, et ingressus domum Pharisei discubuit. Et ecce mulier que erat in civitate peccatrix ut cognovit quod accubuisset in domo Pharisei, atulit alabastrum unguenti. Et stans retro secus pedes eius, lacrimis cepit rigare pedes eius, et capitis capitis subi tergebat. Et osculabatur pedes eius, et unguento ungebat. Videns autem Phariseus, qui vocaverat eum ait inter se dicens, hic si esset propheta, scilet utique que et qualis est mulier que tangit eum, quia peccatix est. Et respondens Iesus dixit at illum, Simon, habio tibi aliquid dicere. At ille ait, Magister dic, duo debitores erant quidam fineratori, unus debebat denarios quingentos et alius quinquaginta. Non abentibus illis unde redens donavit utrisque, quis ergo eum plus diligit. Respondens Simon dixit, estimo quia is cui plus donavit. At ille dixit ei, recte iudicasti, et conversus ad mulierem dixit Simoni, vides ac mulierem? Intavit in domum tuam, aquam pedibus meus fondedisti, hec autem lacrimis rigavit pedes meos, et capitis suis tersit. Osculum mihi non dedisti, hec autem ex quo intravit, non cessavit osculare pedes meos. Olio caput meum non uxisti, hec autem unguento unxit pedes meos. Propter quod dico tibi, rebituntur ei peccata multa quoenam dilexit multum, cui autem minus dimititur minus diligit. Dixit autem at illam, remittuntur tibi peccata. Ecceperunt qui simul accumbebant, dicere inter se, quis est hic quia etiam peccata dimitit? Dixit autem at mulierem, fides tua te salvam fecit, vade in pace.
Laus tibi Christe. Dominus vobiscum, Et cum spiritu tuo. oremus. Benedica anima mea Dominum et noli oblivision et fugibus Seus, et renovabitur sicut acude juventus tua. Orate, fratres. Suplia Dominus ac avicini manibus tuis, ad lorem gloriam nomine sui, quod utilitatem quoque nostram totiusque ecclesiae sue sancte. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum, Et cum spiritu tuo. sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratia gramus Domino Deo nostro, Dignum et justum est. miserere metus et secum et salutare, nos tibi semper qui gratias angeli, Domine sancte Pater, omnipotens aeterne Deus, peccabissimum labrum nostrum. Per quia satem tuam laudanta, angeli adorat dominationes, strum potestates. Ciricium per virtudes beata Serafim, socia exaltatione concelebrans. Cum quibus et nostras voces, et petiore ad peccamus, supplici confessione dicentes, Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, plenius in celi et terra gloria Tua, Hosanna in excelsis, benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis.
Nobis quoque peccatoribus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus preceptis salutaribus monite divina institutione formali dicere. Pater noster qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie dimitte nobis debita nostra, sicut nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, Sed libera nos a malo. per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo.
Agnus Dei qui tollis peccata mundi, Miserere nobis. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, Miserere nobis. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine non sum Deus. Domine non sum Deus. Domine non sum Deus. Offre mea probim et contemptum, quam data tua exquisivi Domine, name testimona tua meditatio mea est. Dominus vobiscum, Et cum spiritu tuo. oremus. Quesumus omnipotens Deus, ude perceptis monelibus gratias exhibentes, beneficia potiore sumamus, per Dominum nostrum qui su Filium Tuum, qui te convidi in eternitatis Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Sumptis Domine, salutis nostre subsidiis, laquesumus Beate Maria, semper Virginis Patrocinis nos ubique protegi, in quos veneratione hec tue operis maiestati, per Dominum nostrum qui su Filium Tuum, qui te convidi in eternitatis Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum, Et cum spiritu tuo. ite missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus,
Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo, Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. gloria tibi Domini. In principio et verbum et verbum Papo Deum et Deus et verbum. Hoc et principio Papo Deum omnia periculum facta sunt illicita facta est nicta facta est. In ipso vita erat vita lux hominum. Et lux in finibus munce tenemus operienderum. Fuit hominis et Deo provenum trovamus. Hic testimonium et testimonium per libere di lumine tum et credere per illumine. Non erat ira lux et testimonium per libere et illumine. Era Lucela che illuma tolerone venum et mundum. Il mundo erat punto tepsum factus et secundus eum cognovit. In propria finita de sue non ceperum. Quotur ad me ceperum de me denedis pressare filo Dei fieri. Is vicinam termine eus conex sanguinibus, ne contate carnis, ne contate viri, sed exeonate sunt. Et verbum caro factum est et habitati nobis, et vidimus gloria meas caro genetia Pater Deo gratia et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tui mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tui mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tui mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. Salve Regina Mater Misericordiae, vita dulcetis spes nostra, salve. A te clamamus exudes filii A Evi, te suspiramus, gemente et flente in ac lacrimarum vale. ea ego advocata nostra, ilos tuos misericordes oculosa nos Et convertit. Jesum in fructum ventris tui nobis, posto que silmus tende. O clemens, o piadus, e Figo Maria, Ora pro nobis sancta Dei genetexa. o dignificiamur promissionibus Christi. Oremus et refusum nostrum et virus popum et declamante propitiis respice. Et descendente glorios Immaculata Virgine Dei genetice Maria cum beatus vius pomsum beatus apostolus tui spiritu et potenimus sanctis. Quas per conversione peccatorum pro libertatis passione sancte evasi greci pesce defundimus. Misericors in exaude pro nobis mirabile nostrum. Amen. Sancte Arcangele Filium in prero contra Christum in sitias diables presidium. Impretire Deus subis de peccamus qui peces me celeste Satanus spiritus malignos qui pressione manima permeante in mundo. Divina virtute in inferno detrude. Amen. Curios catissimum. Miserere Curios nobis. catissimum. Miserere nobis. Curios catissimum. Miserere nobis.